Horas, Majaha Buku Nabadia, Bibel, sian 5 Musa Biddu 10 Ianggo akamalim halalepi sadok margalepi tahe, dang jadi maruli bagian manang pertalian rap dohot Israel. Akka pilihan api tu Jehoba, jala parjabaranna, ido panganon nasida. Alai dang jadi maruli pertalian ibana di tonga-tonga ni hahaanggina, ay Jehoba sadiri do pertalian na, songon naong pinarbaga-baganay hiyan. Ikon oddo tahe uhum si ingoton ni bangsoy, tu akamalim siyan halak aka na mamilehon pilihan. Manang lobu, manang biru-biru, ikon lehonon na tumalim, hai bona, hurumna na duai dohot butuh bolon. Tole patumonaan siyan anggurmu, miakmu rodi patumonaan siyan ibulu ni biru-birum, ikon lehonommu tuibana. Ainunga dipilih Jehoba de batam ibana, di ibana siyan saluhut aka margam. Asa ibana jongjong marulaon, marhite siyan goar ni Jehoba. Ibana dohot aka anakna saliling mangulu. Tung sura rosa halalepi siyan sada ni aka hutam, siyan sadok Israel pay solatan na jalaro ibana siyan nasa rikot ni rohana tuinganan naong pinilit ni Jehoba. Asa marulaon ibana marhite siyan goar ni Jehoba, debatana, suang songoni sa luhut hahaanggina imahala lepi. Akka na jongjong disi diadopan ni Jehoba. Ikon songon bagian ni hala na asing bagian na. Panganon na sida, akup ni bagian na siyan ugasan na ginadis na tu akka opu. Ia dung masuk ko tutano silehonon ni Jehoba de batam tuho, dang jadi ho marsiajar mangulahon maniru bias-bias na niulahon ni akka bangsoon. Naso tu pa adong jupang di tonga-tongamu, sahalak na pabulusson anak na, manang boru na siyan api, manang halak pangarudding, manang si jujur ari, manang si tabasi ulok, manang parsibalik mata. Manang si bahen panutupi, manang partodung, manang namanukun begu ni namate. Ay marbias-bias situtudo rohani Jehoba, mida sa luhut halak aka na mangulahon si songoni. Jala ala ni bias-bias aka si songoni, pabalion ni Jehoba de batama aka bangsoi maradopoko. Iko sundinggan anggo mardongaton ho Jehoba de batam. Ay bangso parbegu aka si soluhommu, somal do nasida, patangi-tangi hata-hata ni si jujur ari, dohot pangarudding, alay dang songoni pangalehon ni Jehoba de batam anggo tuho. Panurirang sada songon awon patidangon ni Jehoba de batam siyan tonga-tongami, siyan aka hahaanggim. Ibana tama tangi honom muna, hobar tu saluhut naong pinangido ni Roham, siyan Jehoba de batam di Horeb. Uju diari perluhutan ni Nimmudo. Dang be tarpa bigi-bigiaw suara ni Jehoba de batakku. Jala dang be tarpa ida-idaw api na bulunon. Asaw nang mati aw.
dungi Roma hata ni Jehovah tuau. Dinggado hata nani do nasidei. Ahu matutupa tindak konsugut dinasida sada panurirang sia tonga-tonga ni haha ang ginasidai songon ho jala ahu mangalehon akka hataku tu bagasan pamanganna gabe hatahononna tu nasida sa luhut na hutonahoni tu ibana. Jadi manangise na soolo tu mangihon hatakki akka si hatahononna di bagasan guarhu ikon ahu mangaluluhossa tu ibana. Alay tung sura adong sada panurirang napagidjang rohana makatahon sada hata di bagasan guarhu. So ahu madokon hata hononna manang panurirang na makatay marhiti siyan guar ni akka debata sileban. Ikon marutakosa panurirang sisongoni. Alay tung sura dohonommu di bagasan roham siya dia dapat tadaw nami hata naso hinatahon ni Jehovah. Tung sura makatahon panurirangi marhiti siyan goar ni Jehovah. Hape dang songgop hatai jala dang ro ima hata naso hinatahon ni Jehovah. Mangasahon hajukaton panurirangi ubahe dihatahon dang jadi mabiar ho midaibana. Botima Mauliate.